Impresionante. Hola. Impresionante. ¿Qué es lo que nos ha hecho? Pues nada, ¿qué nos ha hecho? Nos ha cambiado nuestra vestimenta. Y mira qué guapas, a ver. ¡Oh! Nos ha dejado. Uf, es imposible creerse todo esto con la magia y todo esto. Ya. Bueno, Blue, ¿y cuántas más personas hay? ¡Date prisa! ¡Venga! Blue, preséntanos. Esta es mi amiga Superwoman. Es muy simpática y es una superhéroe. Qué Puede guapa. volar. ¡Qué guapa eres! Muchas gracias. Qué Tu guapa. pelo es precioso. Oye, ¿tú vuelas por el cielo? Sí, mira. ¿Y cómo se ve el mundo desde el espacio? Muy bonito. Un día os voy a ver, llevar, las ¿eh? Juntitas, qué bonita. Uy, la oveja. Oye, preséntanos la oveja. Qué barbaridad. Bueno, mirad, esta es la oveja Sound. Vamos a cantar tu canción. ¡La oveja Sound! ¡La oveja Sound! ¡La oveja Sound! ¡La oveja la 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 la! ¡La oveja Sound! ¡La oveja Sound! ¡Te queremos, oveja Bueno, Sound! nos tenemos que ir, que esto ya se está poniendo muy... se nos hace tarde. Sí, tenemos que ir a dormir a casa y... Vamos a volver por el camino. Un camino todo lleno de lava y cosas. ¡Qué maravilla de camino! Es curiosísimo. Bueno, ya hemos llegado agotadas, Agotadas. Mucho. Agotaditas. Bueno, nos tenemos que poner el pijama y todo Y eso. pensar, porque hay que ver todo lo que nos ha pasado hoy en ese bosque tan mágico. ¡Buena gente! ¿Qué os ha parecido? Espero que mucho, porque a mí me ha encantado. Bueno, este es el primer capítulo de una serie del bosque mágico. Ya veréis qué emocionantes son todos. ¡Adiós! ¡Adiós!